Bien-aimés frères et sœurs en Christ, que la paix du Seigneur Jésus repose sur vous en ce moment même. Bienvenue sur Voix Céleste, votre chaîne de prière, de méditation biblique et de communion spirituelle. Aujourd'hui, nous entrons dans un temps de prière particulier, un temps de profondeur, un temps de libération intérieure et spirituelle. Nous allons prier 7 psaumes puissants pour la délivrance totale. Des paroles inspirées par Dieu lui-même, des vérités proclamées depuis des générations, des déclarations spirituelles qui ont traversé les siècles et qui continuent d'apporter lumière, force et espérance. Car la délivrance ne concerne pas seulement ce qui se voit, mais ce qui se passe dans le cœur, dans la pensée, dans l'âme. Parfois, nous avons besoin d'être délivrés de l'inquiétude, de la peur des pensées qui nous emprisonnent, d'une saison difficile, d'une situation qui dure, ou simplement du poids que nous portons en silence. La parole de Dieu nous rappelle que l'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Psaume 9, verset 10. Et encore, je cherche l'Éternel, et il me répond, il me délivre de toutes mes frayeurs. Psaume 34, verset 5. Avant de commencer cette prière biblique profonde, je t'invite à poser un geste simple mais spirituellement puissant. Clique sur « J'aime si tu crois que Dieu peut encore délivrer aujourd'hui ». Abonne-toi à Voix Céleste pour recevoir chaque semaine des prières bibliques guidées. Active la cloche pour ne manquer aucune méditation ou prière de délivrance. Partage cette vidéo à quelqu'un qui traverse une saison difficile. Car une seule prière peut changer une vie. Et surtout, écris ton intention de prière dans les commentaires. Car lorsque nous prions ensemble, l'espoir renaît, la foi grandit et les chaînes se brisent. Maintenant, installe-toi confortablement, respire doucement, laisse ton cœur s'ouvrir, laisse ton esprit s'apaiser. Nous allons entrer dans un moment sacré, un moment de prière douce mais puissante, un moment où les mots des psaumes deviennent des clés, des lampes, des armes spirituelles et des paroles de délivrance. Que ce temps te conduise vers la paix, vers la liberté et vers une communion profonde avec Dieu. Seigneur, en ce moment de prière, nous venons devant toi avec nos faiblesses, nos inquiétudes, nos limites, mais aussi avec notre foi, notre espérance et notre confiance. Ta parole déclare « Je t'aime, ô Éternel, ma force. L'Éternel est mon rocher, ma forteresse, mon libérateur. » Psaume 18:2. Tu es notre force lorsque nous nous sentons épuisés. Tu es notre rocher lorsque tout bouge autour de nous. Tu es notre forteresse lorsque nous avons besoin d'ombre et de protection. Tu es notre libérateur lorsque des situations semblent nous dépasser. Seigneur, nous te présentons ces prisons invisibles, les pensées qui enchaînent, les peurs qui contrôlent, les habitudes qui découragent, les blessures non guéries qui façonnent encore nos décisions. Tu es le Dieu qui brise les chaînes. Tu es le Dieu qui ouvre les portes. Tu es le Dieu qui libère l'âme avant de libérer la situation. Comme David a crié vers toi au jour de sa détresse, nous élevons notre voix non pas dans le désespoir, mais dans la confiance. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel. Il a entendu ma voix. Psaume 18:7. Tu entends nos soupirs que personne n'entend. Tu connais nos combats que personne ne voit. Tu comprends nos silences que personne n'explique. Nous te demandons aujourd'hui, viens te dresser comme notre rocher quand nous tremblons, comme notre forteresse quand nous fuyons, comme notre libérateur quand nous nous sentons captifs. Tu n'es pas un Dieu lointain, tu descends au secours de ceux qui invoquent ton nom. Tu n'es pas un Dieu passif, ta main agit, ta paix envahit, ta présence délivre. Tu n'es pas un Dieu de théorie, tu es un Dieu d'intervention. Alors Seigneur, libère nos cœurs de la peur, libère nos pensées du doute, libère notre âme du poids du passé. Là où les murs semblaient infranchissables, tu fais un chemin,
Là où la nuit semblait longue, tu fais lever l'aube. Aujourd'hui, nous t'invitons non seulement comme sauveur, mais comme libérateur. Nous ne voulons plus vivre liés, limités ou écrasés. Nous voulons marcher dans la liberté que tu donnes, car c'est toi, Seigneur, notre rocher et notre délivrance. Seigneur, ta parole nous donne une promesse qui réconforte l'âme. J'ai cherché l'Éternel et il m'a répondu, il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Psaume 34, verset 5. Tu ne demandes pas des prières parfaites. Tu ne demandes pas des mots compliqués. Tu ne demandes pas des rituels lourds. Tu demandes simplement un cœur qui te cherche. Seigneur, dans cette prière, nous venons comme nous sommes, avec nos forces et nos fragilités, avec nos victoires et nos peines, avec nos certitudes et nos questions. Nous reconnaissons que la peur n'est pas qu'une émotion. Parfois, elle devient un poids, un brouillard, une barrière, un mur invisible qui limite nos pas, nos décisions, notre joie. Mais tu es le Dieu qui délivre de toutes les frayeurs, celles qui se voient, celles qui se cachent, celles qui se transmettent, celles qu'on garde en silence. Délivre-nous de la peur de manquer, de la peur de l'échec, de la peur d'aimer, de la peur de perdre, de la peur du futur, de la peur des autres, de la peur de ne pas être assez. Délivre-nous, Seigneur, de ces peurs héritées, de ces peurs apprises, de ces peurs inconscientes qui influencent nos choix. Tu n'es pas le Dieu de la peur, mais tu es le Dieu de la paix. Tu n'es pas le Dieu de la confusion, tu es le Dieu de la clarté. Tu n'es pas le Dieu des barrières, tu es le Dieu des chemins. Alors ce matin, cette nuit, ou à l'instant où nous prions, nous déposons nos craintes à tes pieds. Dépose-les une à une, nommons-les, confions-les. Et à la place, Seigneur, remplis-nous d'une confiance nouvelle, d'un souffle nouveau, d'un courage qui vient de toi. Car lorsqu'un cœur te cherche, tu ne restes pas silencieux. Lorsque des larmes te parlent, tu ne restes pas indifférent. Lorsque la peur se lève, tu fais lever ta paix. Merci Seigneur, parce qu'en te cherchant, nous trouvons la délivrance. Seigneur, ta parole affirme une promesse qui résonne profondément. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Psaume 91, versets 1 à 2. Lorsque la vie devient bruyante, tu es notre silence. Lorsque la tempête se lève, tu es notre abri. Lorsque la peur frappe, tu es notre refuge. Tu n'as jamais promis que la tempête n'existerait pas, mais tu as promis que nous ne serions pas seuls à l'affronter. Tu n'as jamais dit que les vents ne souffleraient pas, mais tu as dit que la maison bâtie sur toi ne s'écroulera pas. Seigneur, nous venons nous réfugier sous tes ailes, là où la paix n'est pas fragile, là où la protection n'est pas incertaine, là où la présence de Dieu devient notre sécurité. Tu vois ce qui nous menace concrètement, mais tu vois aussi ce qui nous menace intérieurement. Les angoisses, les attaques, les paroles qui blessent, le regard des autres, les pensées qui tournent en cercle, les culpabilités qui reviennent encore et encore. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Psaume 91, verset 4. Sous tes ailes, il y a un repos qui ne dépend pas du contexte, une paix qui ne dépend pas des circonstances, un calme qui défie la logique humaine. Seigneur, protège notre esprit lorsque la confusion s'installe, protège nos émotions lorsque les blessures se réveillent, protège nos yeux des illusions, nos oreilles des mensonges, nos pas des chemins dangereux. Tu es le Dieu qui veille pendant que nous dormons, le Dieu qui agit pendant que nous prions, le Dieu qui combat pendant que nous restons dans le silence. Alors aujourd'hui, nous choisissons de dire avec confiance, « Tu es mon refuge, ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. » Et sous tes ailes, nous trouvons la paix et la délivrance. Seigneur, ta parole nous enveloppe d'une promesse rassurante. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel,
qui a fait les cieux et la terre. Psaume 121, versets 1 à 2. Lorsque nous ne savons plus où regarder, tu nous apprends à lever les yeux. Lorsque nous ne savons plus vers qui nous tourner, tu deviens notre secours. Tu es celui qui veille sans se lasser, celui qui protège sans se distraire, celui qui garde sans s'endormir. Il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. Psaume 121, verset 4. Alors Seigneur, nous te confions nos allées et venues, notre départ et notre retour, nos journées chargées, nos nuits silencieuses, nos projets en cours, nos incertitudes devant nous. Protège nos pas de l'imprévu, protège nos esprits des mauvaises influences. Protège nos cœurs de la dureté, protège nos familles lorsque nous sommes loin, protège nos pensées lorsque nous sommes seuls. Tu n'es pas seulement le Dieu qui commence, tu es le Dieu qui accompagne, tu es le Dieu qui termine. Nous te demandons, garde-nous de la peur qui limite, de la déception qui refroidit, du doute qui paralyse. Garde-nous du découragement inattendu, de l'abattement soudain, des flèches invisibles qui touchent les pensées, l'estime, le courage. Tu es notre gardien, pas par obligation mais par amour. Et lorsque nos yeux se fatiguent de chercher, tu nous rappelles que tu n'as jamais cessé de nous regarder. Quand nos mains se fatiguent de tenir, tu nous rappelles que ta main nous tient. Quand notre foi vacille, ta fidélité demeure. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Psaume 121, verset 8. Oui Seigneur, garde nos pas, garde nos pensées, garde nos choix et garde nos vies. Seigneur, ta parole déclare, tu es un refuge pour moi, tu me garantis la délivrance dans la détresse. Psaume 32, 7. Avant d'être délivrés extérieurement, nous avons souvent besoin d'être délivrés intérieurement. De la culpabilité des regrets persistants, des erreurs qui nous définissent encore, de ces souvenirs qui gagnent du terrain la nuit. Tu es le Dieu qui pardonne, le Dieu qui efface, le Dieu qui restaure. Car ta parole nous dit, « Heureux celui dont la transgression est pardonnée, dont le péché est couvert. » Psaume 32, verset 1. Seigneur, libère-nous des poids que nous avons portés trop longtemps. Libère-nous de la honte qui éteint la confiance, de la culpabilité qui nous isole, des erreurs qui nous identifient, des blessures qui nous font douter de notre valeur. Le pardon ne change pas le passé, mais il libère l'avenir. Et ton pardon n'est pas une promesse vide. Il est un acte, il a été scellé, il a été payé, il a été offert. Dans ce psaume, tu dis encore, « Je t'instruirai et je te montrerai la voie que tu dois suivre. Je te conseillerai, j'aurai le regard sur toi. » Psaume 32, 8. Tu ne te contentes pas de pardonner, tu guides. Tu ne te contentes pas de nettoyer, tu reconstruis. Tu ne te contentes pas de délivrer, tu diriges vers ce qui donne vie. Seigneur, montre-nous le chemin où marcher aujourd'hui. Pas dans la précipitation, pas dans la confusion, pas sous la pression du regard des autres, mais dans la paix. Éclaire nos décisions, non par la peur, mais par la foi. Conduis-nous non par nos blessures, mais par ta parole. Guide-nous non selon nos limites, mais selon tes plans. Et alors que tu enlèves les poids invisibles, remplace-les par ta paix. Une paix qui ne dépend pas du contexte, une paix qui traverse les tempêtes, une paix qui garde nos cœurs. Oui, Seigneur, pardonne, guéris et dirige. Seigneur, ta parole nous offre une image puissante, une parole pour les saisons difficiles. Il m'a retiré de la fosse de la destruction, du bourbier du désespoir. Il a dressé mes pieds sur le roc et affermi mes pas. Psaume 43. Certaines fosses ne sont pas visibles. Elles peuvent être dans l'esprit, dans la mémoire, dans l'âme. Ce sont ces lieux où le cœur se sent piégé, où les émotions s'enlisent, où le courage s'épuise. Seigneur, nous te présentons ces fosses de tristesse, de lassitude, de déception, de découragement, de solitude, de traumatisme, de confusion.
Parfois nous avons tenté de nous en sortir seuls, de grimper avec nos propres forces, de cacher ce trou à ceux qui nous entourent, de sourire à l'extérieur tout en tombant à l'intérieur. Mais ta parole dit, il m'a retiré. Ta délivrance n'est pas un conseil, ce n'est pas une idée, ce n'est pas une simple consolation. C'est une main qui descend, c'est un acte, c'est une intervention. Tu es le Dieu qui met fin à la chute. Tu es le Dieu qui arrête la spirale. Tu es le Dieu qui saisit, qui relève, qui remet debout. Et tu ne te contentes pas de nous sortir du fond. Tu mets nos pieds sur le roc, tu donnes stabilité là où il y avait instabilité, tu donnes vision là où il y avait brouillard, tu donnes fermeté là où il y avait tremblement. Seigneur, nous te demandons aujourd'hui, relève ce qui est tombé en nous, restaure ce qui s'est cassé en nous, redresse ce qui s'est tordu en nous. Établis nos pas sur ta parole, sur ta vérité, sur ta paix, sur ton amour. Et comme le psalmiste l'a vécu, que nous puissions dire un jour, « Je suis debout, non pas par mes forces, mais par ta main. » Merci Seigneur pour le relèvement que tu opères. Visible ou invisible, progressif ou immédiat, silencieux mais réel. Seigneur, ta parole exprime un cri rempli de vérité. Quand mon esprit est abattu au-dedans de moi, toi, tu connais mon sentier. Psaume 142,4. Il existe des moments où l'esprit s'épuise, où les pensées s'assombrissent, où le courage s'essouffle, des moments où la joie semble lointaine, où l'avenir paraît flou, où les mots manquent pour exprimer ce que le cœur ressent. Tu es le Dieu qui comprend sans être expliqué, qui perçoit sans être informé, qui connaît sans qu'on ne dise un mot. Seigneur, nous te présentons ces zones intérieures où l'esprit se trouve abattu, le poids invisible, la fatigue inexprimée, l'incompréhension face aux circonstances, le sentiment d'abandon ou d'injustice. Merci parce que tu ne minimises pas nos émotions, tu ne rejettes pas nos larmes, tu ne banalises pas nos luttes, tu les accueilles, tu les vois, tu les portes. Et même quand nous ne savons plus quel chemin prendre, tu dis « Je connais ton sentier ». Tu connais le chemin pour sortir de la confusion. Tu connais le chemin pour reconstruire ce qui a été détruit. Tu connais le chemin pour guérir ce qui a été blessé. Tu connais le chemin même quand nous nous sentons perdus. Seigneur, dans les moments où nous nous sentons dépassés, que ta paix devienne notre respiration. Dans les moments où nos pensées tournent en cercle, que ta parole devienne notre point fixe. Libère-nous du besoin de tout comprendre, de tout anticiper, de tout maîtriser. Remplace les questions sans réponse par la confiance sans condition. Tu connais notre sentier. Avant nous, mieux que nous, et plus loin que nous. Nous ne marchons pas seuls, nous ne marchons pas au hasard, nous marchons avec toi. Merci Seigneur, parce que tu guides même quand tu sembles silencieux, tu travailles même quand nous ne voyons rien. Tu conduis même quand nous ne comprenons pas. Seigneur, ta parole déclare avec puissance et réconfort, « L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie, de qui aurais-je peur ?» Psaume 27, 1. Il y a des saisons où l'obscurité cherche à s'installer. L'obscurité dans les pensées, dans les nouvelles reçues, dans les sentiments de solitude, dans les questions sans réponse. Mais tu es notre lumière. Pas une lumière fragile, pas une lumière passagère, pas une lumière qui dépend du contexte, mais une lumière qui éclaire, qui révèle, qui rassure. Là où tu es, les ténèbres reculent. Là où ta vérité se lève, le mensonge perd sa force. Là où tu éclaires le chemin, la peur perd ses arguments. Seigneur, éclaire nos pensées lorsque la confusion s'installe. Éclaire nos décisions lorsque l'incertitude grandit. Éclaire nos relations, nos choix, nos pas. Parce que ta lumière n'expose pas pour condamner, mais pour libérer. Ta lumière ne juge pas pour humilier, elle révèle pour guérir. Nous déclarons avec le psalmiste, « L'Éternel est la force de ma vie. » Quand notre cœur est faible,
tu es fort. Quand notre confiance baisse, tu es constant. Quand notre foi tremble, tu demeures fidèle. Seigneur, délivre-nous de la peur de l'avenir, de la peur des critiques, de la peur du regard des autres, de la peur de ne pas être à la hauteur. Délivre-nous aussi de la peur qui empêche d'essayer, de la peur qui empêche d'aimer, de la peur qui empêche de pardonner, de la peur qui empêche de rêver avec toi. Car si tu es notre lumière, nous ne marcherons pas à tâtons. Si tu es notre salut, nous ne resterons pas captifs. Si tu es la force de notre vie, nous ne serons pas balayés par le vent. Merci Seigneur pour ta lumière qui éclaire ce qui est devant, pour ta paix qui garde ce qui est en nous, et pour ta présence qui marche à nos côtés. Seigneur, ta parole exprime le cri humble et sincère de l'âme. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Psaume 51, 12. La plus grande délivrance ne commence pas autour de nous, mais en nous. Elle commence dans ce lieu secret où personne ne voit, dans l'espace profond de l'âme, que toi seul connais parfaitement. Seigneur, nous te présentons nos motivations, nos intentions, nos pensées, nos désirs. Purifie ce qui a été corrompu par la peur, par la comparaison, par les blessures, par les erreurs du passé. Nous ne pouvons pas changer notre cœur par nos propres forces. Mais toi, tu peux créer, non pas réparer superficiellement, mais créer, comme lorsque tu as formé l'univers à partir du vide, comme lorsque tu as façonné la vie à partir de la poussière. Crée en nous un cœur pur qui aime sans calcul, un cœur doux qui n'a pas besoin de s'endurcir, un cœur humble qui n'a pas besoin d'écraser, un cœur libre qui n'a pas besoin de se cacher. Renouvelle en nous un esprit ferme, stable, bien disposé. Un esprit qui ne se laisse pas secouer par tout vent, qui ne se laisse pas troubler par les paroles, qui ne se laisse pas arrêter par les obstacles. Nous te demandons la délivrance. De la rancœur qui s'est installée, des souvenirs qui emprisonnent, des paroles qui blessent encore, des erreurs qui hantent encore. Ta grâce ne réécrit pas le passé, mais elle réoriente l'avenir, et tu ne rejettes pas un cœur qui revient vers toi. Tu ne repousses pas celui qui se présente sincèrement. Tu accueilles, tu laves, tu transformes. Crée en nous ce matin, cette nuit ou dans ce moment précis. Un cœur pur, un esprit renouvelé, une paix stable. Que notre délivrance commence au-dedans pour être vécue au-dehors. Merci Seigneur pour ce travail intérieur que tu fais en silence, mais qui donne des fruits visibles. Seigneur, ta parole proclame une transformation si profonde qu'elle paraît incroyable. Tu as changé mon deuil en allégresse, tu as délié mon sac et tu m'as ceint de joie. Psaume 30, verset 12. Tu es le Dieu qui transforme, tu es le Dieu qui renverse. Tu es le Dieu qui change le ton de l'histoire. Tu ne te contentes pas d'apaiser la douleur. Tu peux changer les pleurs en rire, le deuil en célébration, la nuit en matin, la lourdeur en louange. Seigneur, nous te présentons ces larmes silencieuses, les larmes du cœur, les larmes dont personne n'a été témoin, les larmes retenues par pudeur ou par force. Tu es le Dieu qui voit dans le secret. Tu es le Dieu qui recueille chaque larme. Tu es le Dieu qui comprend ce que les mots n'arrivent pas à dire. Mais nous croyons que nos larmes ne sont pas la fin. Nos pleurs ne sont pas notre identité. Nos saisons de nuit ne sont pas notre conclusion. Le soir arrivent les pleurs, mais le matin l'allégresse. Psaume 36. Seigneur, fais naître un matin nouveau dans nos cœurs. Remplace la douleur qui dure par une paix qui dépasse l'entendement. Remplace la tristesse installée par une joie qui s'installe à sa place. Donne-nous la force de lâcher ce qui ne nous appartient plus, de guérir de ce qui ne nous sert plus, de libérer ce qui nous retenait. Ce que tu fais est plus qu'une amélioration. C'est une transformation. Tu changes, tu renouvelles, tu redonnes. Seigneur, change nos pleurs en allégresse, non pas pour oublier, mais pour guérir.
non pas pour ignorer, mais pour avancer, non pas pour effacer, mais pour reconstruire. Que la joie ne soit pas une émotion passagère, mais une force profonde. Que la paix ne soit pas une impression, mais une habitation. Que notre délivrance ne soit pas éphémère, mais complète. Merci Seigneur pour ce que tu changes, pour ce que tu transformes et pour ce que tu fais naître aujourd'hui. Seigneur, ta parole déclare: Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Psaume 46, verset 2. Tu n'es pas un secours hypothétique, ni un secours aléatoire, ni un secours incertain. Tu es un secours qui ne manque jamais. Quand les circonstances dépassent, tu interviens. Quand les forces s'épuisent, tu soutiens. Quand les larmes parlent plus fort que les mots, tu comprends. Parfois, tout autour semble trembler, changer, se bousculer. Parfois, ce que l'on croyait solide devient fragile. Ce qui semblait assuré se déplace, ce qui rassurait disparaît. Mais même si les montagnes chancelaient, même si la terre était ébranlée, tu demeures immuable. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu. Dieu est au milieu d'elle, elle ne chancelle point. Psaume 46, verset 5. Seigneur, deviens ce fleuve dans notre vie. Ce courant silencieux de paix, cette source continue de joie, cette eau vivante qui restaure ce qui se dessèche. Tu es notre refuge quand nous devons nous abriter. Tu es notre appui quand nous devons tenir debout. Tu es notre secours quand nous ne pouvons plus avancer seuls. Seigneur, délivre-nous de la sensation d'être abandonnés. Délivre-nous du mensonge qui dit que tu es loin. Délivre-nous de la pensée que tu tardes ou que tu ignores. Tu es proche, tu es là, tu es présent. Même quand le silence semble long, ta main agit. Même quand la réponse semble tarder. Ton plan travaille. Même quand nous ne voyons rien, tu construis. Seigneur, merci pour ta constance, ta fidélité, ton amour inébranlable. Tu es notre secours, aujourd'hui, demain et jusqu'à la fin. Seigneur, ta parole nous révèle une action puissante. Il envoya sa parole et il les guérit. Il les délivra de leur destruction. Psaume 107, 20. Tu n'as pas besoin d'outils, tu n'as pas besoin d'explications longues, tu n'as pas besoin d'intermédiaires compliqués, ta parole suffit. C'est par ta parole que l'univers fut créé, par ta parole que les ténèbres furent chassées, par ta parole que les malades furent guéris, par ta parole que les captifs furent libérés. Seigneur, envoie ta parole dans notre esprit, pour guérir ce qui saigne en silence. Envoie ta parole dans nos émotions, pour apaiser ce qui est agité. Envoie ta parole dans nos pensées, pour aligner ce qui s'égare. Envoie ta parole dans nos familles, pour restaurer ce qui s'est fissuré. Envoie ta parole dans nos corps, pour soutenir, renforcer et relever. Ta parole ne revient jamais à toi sans effet. Ta parole accomplit ce pourquoi tu l'envoies. Ta parole est vivante, tranchante, précise et bienveillante. Seigneur, délivre-nous des pensées destructrices, des habitudes qui nous enchaînent, des paroles négatives que nous avons crues, acceptées, intériorisées. Remplace en nous le mensonge par la vérité, la confusion par la clarté, la condamnation par la grâce. Que cette parole devienne une semence de guérison. Dans les zones sèches, dans les zones blessées, dans les zones oubliées. Tu guéris parfois instantanément, parfois progressivement, parfois silencieusement, mais toujours intentionnellement. Nous ne te disons pas comment agir, ni quand agir, mais nous croyons que tu agis. Merci Seigneur pour ta parole qui guérit, qui restaure, qui délivre. Envoie ta parole et fais ce que toi seul peux faire. Seigneur, ta parole nous enseigne. Ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec chant d'allégresse. Psaume 126, verset 5. Parfois, semer est douloureux. Semer exige de renoncer, d'espérer sans voir, de continuer malgré l'épuisement. Parfois,
Les larmes ne sont pas un signe de faiblesse, mais la preuve que nous avons aimé, que nous avons espéré, que nous avons persévéré. Seigneur, nous te présentons ces graines déposées dans la terre du quotidien. Des sacrifices invisibles, des pardons difficiles, des efforts silencieux, des prières répétées, des actes d'amour inexpliqués. Tu vois ce qui a été semé avec fidélité, et parfois dans l'incompréhension. Tu vois ce qui a été donné, sans reconnaissance, sans retour immédiat. Mais ta parole promet une moisson. Pas juste un résultat, mais une allégresse. Tu fais pousser ce que nous croyions mort. Tu fais germer ce que nous avions oublié. Tu fais fleurir dans des saisons inattendues. Seigneur, encourage aujourd'hui celui qui se sent vide. Après avoir tant donné, encourage celui qui ne récolte pas encore. Encourage celui qui tient à peine debout, mais qui continue de semer la bonté, la foi, l'espérance. Tu es le Dieu des retours soudains, des récoltes tardives mais abondantes, des miracles inattendus. Nous te demandons, transforme nos larmes en force, notre attente en foi, notre semence en témoignage. Que la délivrance ne soit pas seulement une sortie, mais une récolte, une vie nouvelle qui porte du fruit. Merci Seigneur, parce qu'aucune graine semée dans la fidélité n'est oubliée de toi, et ce que tu promets, tu l'accomplis. Seigneur, ta parole exprime une vérité sincère et humaine. Du fond de l'abîme, je t'invoque, ô Éternel. Seigneur, écoute ma voix. Psaume 130, versets 1 à 2. Il n'y a pas de profondeur trop sombre, pas de distance trop grande, pas de silence trop épais, qui puisse empêcher ta voix d'atteindre la nôtre. Lorsque nous crions du fond de l'abîme, que ce soit l'abîme de la détresse, de l'angoisse, de l'incompréhension, du regret ou de la solitude, tu entends. Tu n'écoutes pas selon le volume, mais selon le cœur. Tu ne réponds pas selon nos mérites, mais selon ta miséricorde. Seigneur, entends le cri de celui qui prie dans le secret, du cœur accablé de luttes invisibles, de l'âme lourde qui garde le silence en public, mais qui crie à toi dans la nuit. Tu connais ces prières faites en marchant, ces soupirs sur l'oreiller, ces pensées qui deviennent des supplications, ces larmes qui deviennent des mots. Ta parole dit aussi, « Je mets mon espérance en l'Éternel, mon âme espère et j'attends sa promesse. » Psaume 130, verset 5. Seigneur, aide-nous à espérer, même quand rien ne change encore, à attendre sans désespérer, à croire sans voir, à tenir sans comprendre. Tu es le Dieu des retours soudains, le Dieu des interventions inattendues, le Dieu qui change les histoires, que les hommes croyaient terminées. Du fond de l'abîme, nous crions. Et non seulement tu entends, mais tu réponds, tu relèves, tu délivres. Là où nos forces n'atteignent plus, ta main atteint. Là où notre voix se brise, ta grâce parle. Merci Seigneur, parce que même nos prières les plus faibles ne se perdent pas dans le vide. Elles arrivent jusqu'à toi. Seigneur, nous te remercions pour ce moment précieux passé dans ta parole, dans la paix de ta présence, dans la profondeur de ces psaumes, qui sont à la fois des cris du cœur et des déclarations de foi. Merci pour la délivrance que tu opères, visible ou invisible, progressive ou soudaine, intérieure ou extérieure. Merci parce que tu entends l'appel de celui qui te cherche, tu relèves celui qui est abattu, tu éclaires celui qui doute, tu pardonnes celui qui revient, tu guéris celui qui souffre, tu protèges celui qui marche, tu transformes celui qui espère encore. Seigneur, nous croyons que ta parole ne revient jamais sans accomplir ce pourquoi tu l'as envoyée. Nous croyons que tu ouvres des portes que personne ne peut fermer. Tu fais taire des voix qui accusaient. Tu changes le cours de l'histoire. Tu fais jaillir la paix où il y avait la tempête. Avant de conclure ce temps, frères, sœurs, je t'invite à écrire en commentaire un acte de foi puissant. Seigneur, tu es ma délivrance. Écris-le comme une prière, comme une déclaration, comme un témoignage. Et si tu as une intention précise pour ta famille, ta santé, ton travail ou pour une délivrance intérieure, n'hésite pas à la partager.
nous prierons ensemble, car une chaîne de prière a une force que l'on ne mesure pas. Je t'invite également à cliquer sur j'aime pour soutenir cette vidéo de prière. T'abonner à Voix Céleste si ce n'est pas encore fait. Activer la cloche pour recevoir chaque nouvelle prière biblique. Partager cette vidéo à quelqu'un qui a besoin de délivrance et de paix. Que la paix de Christ garde ton cœur. Que sa lumière éclaire ton chemin. Que sa force renouvelle tes pas. Que sa grâce t'accompagne dans cette journée ou cette nuit. Et que la délivrance totale devienne ton témoignage. Ton histoire et ta nouvelle saison. Au nom puissant, doux et saint de Jésus-Christ, nous disons ensemble Amen, Amen, Amen.